Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Altkirchen-Koort. Jo, ik hebb hier jetzt mi von miene Holternteree hier nee, en Trecker, en Zugmaschine köfft un en Maiwagen. Un naher schient dor noch en Dings schient dor ok noch bi över to wesen hier, en Ladewagen. So, ik will mi jetzt hier en beten dat Grasland vörnehmen, dat wi wat för Kaih kriegt. Un zwar dit Riesenfeld hier. So. Ik kumm en beten torüch. Dat teken ik ok op, dor mutt ik dat bloots eenmal fohren hier. So, jetzt en beten vör den Parkpunkt. So. Un denn köönt wi loslegen. Funktioneert. Vörn un achtern gliekzeitig. Sehr schöön. Achtern inschalten. G. Un vörn inschalten. Dor laten dat Elend. Un los geiht. Oh, hangt de fast, hangt de fast? Nee, Gott sei Dank nich. So, dat is goot Grasland hier. De Feller heff ik gor nich bemarkt, denn harr ik dat veel ehr maakt. Ik do dat nich in Swatt ofleggen, wiel ik dat swadern will un denn fohr ik ok foort en Kurs för de Ladewagen in, wiel dat Offohren hier, dat sall en Offohrer maken. Ups. Ziemlich huppeliget Gelände hier, wa? Oh, hier in'n Tempomat drin. Worüm maak ik mi sonst? Oh Mann, wat Grasland hier. Dat jaag ik mal in de Silage, glööv ik. Denn heff ik ja mal de Silage vull. Ik segg di, hier is wat los. Dat schaff ik gor nich alleen. Dat is so'n grote Koort. Aver dat heff ik ja so geern. Ik mag ja nich op lüttje Koorten spelen. Dor bruuk ik hier ok en Stünn, üm dat to maihen, ey. Boah. De ollen lüttjen Bööm hier, de mutt ik villicht ok noch mal wegmaken. Kann man zwar dörfohren, aver ik weet nich, mi gefallen de nich. Hier kann man so dörtüdeln. Ja, ja, dat kann wat worden. Aver ik kann ok woll even kieken, of de BGA free is. Wenn de ene BGA ümsünst hett, denn jaag ik eerst de BGA vull. Weer ja blööd. Genau. Kiek foort eerst, of de BGA free is. So, dat weer nu eenmal rüm. Ik glööv et nich. Eile Jasses. Tweede Runde. Dor mutt ik mal överleggen, wo ik dat in Courseplay indraag. Hett ja kiene Feldnummer. Ja, ik heff ja noch Kilometers Tiet. Aver ik will noch mal kieken, wo breet de Schwader. Ik glööv, de Schwader is nett so breet as dat Maiwark hier. Denn bruuk ik kien tweten Kurs infohren. Ik seh jüst 75 km/h fohrt disse in Stratenverkehr. Herr Jesus, ganz schöön hart. Ja. Ne? In'n Moment wüss ik noch nich, wat ik vertellen schall. Sünne schient. 30 Graad. Nu, wo ik weer arbeiden mutt. Will ik mal ankieken, wat de Fläche doot. Och. Dat warrt Gras sien, 25. So maak ik dat ok. 25 Grasernte warrt dat hier. Obwohl 't ja nich 25 is, aver egal. So, weet ji wat? Nee, doch nich. Ik heff jüst 'ne Idee hatt, aver ik glööv, dat hollt nich. Wat kann man bliede ween, dat dat hier Courseplay gifft, ne? Sünst weer dat en Elend worrn. Mann, ik heff noch för mi. Ja, ik mutt ja ehrlich togeven, also hier gefallt mi beter as op hier Tunxdörp hier. Tunxdörp liggt zwar bi mi 20 Kilometer entfernt, wo ik leev, aver so. Is dat hier? Ah nee, fang ik achtern an, is ok egal. Dat is ok egal. So, hier geiht los. Dat lett sik ja nich moi naher. So. automatisch, de Brette. Bietken smaler, nee, bietken smaler. Mutt ik bietken, genau. Ja, so passt, so kriegt de Musik. Genau. Ja. Dor köönt wi mit leven. Ah, nee, dat is een, ah, de krieg ik jetzt nich. De ene steiht dor. Oh. Nee. Aver wenn dat een so'n lütten Striepen is, de laat ik stahn, dat is mi schietegal. Kacke. Bit ik wedder röver müss. Laat stahn, is egal. Dor kriggt ok keen Hohn. Nee, dat Swoor, denn do ik doch extra infohren. Dat is beter. Ja, un leve Lüüd, wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm oder wat maakt Harm as nächstes, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Ik meld mi denn weer, wenn ik achtern ankamen bün, op anner Siet dor. Ne, wi seht us, bit denn. Winke.